Hello guys, haino hai ani channel o norok jotono lamsogo guys. Hwnkhe Guwahati o hwnkhe kwchangma, salnwi saltham wngwi kwchangmani hai omo siyari mang se wng tong si ta, hwnkhe tini se satung pasigwi hino ri satung, tini se satung kisa pha pha khe pasigwi, tini se kisa satung rok manjagwi mane sak sakno kutung khe pha tongma si ta, miya aphuru rogo pa changmani. Tripura rogo bahai wng tongnai, Tripura rogo tei changnai hi ang ma uansukgo, tamni hwnba le oro town o swk chang tongo hwnkhe chini Tripura hai para rogo hwnkhe belai changnai. O video no paithak jora naidi, tamni hwnba le paithago belai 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 no interesting wngnai. Naidi, omo khe ani room, omo hwnkhe kitchen, omo hwnkhe ani kitchen, le kitchen. Mai sungjak, horni mui no chalai sini ta tini hwnkhe. Hwnkhe tini si naisidi, tini si satung pasigwi chini oro. Salnwi saltham rogwi satung se paliya Guwahati o. Ha kwchangmani hai salo sa si ketha sungwi se ma tong siga, aswk dor khe kwchang ha. Hinkhe tini satung pala ha ba kisa mind no refresh khaigani bagwi chwng tini kaisa jaga thangna hi uansuk tonglaigwi Downtown University ni tola go Brahmaputra twi tongo ta. Hinkhe Brahmaputra twi tabuk twi rangjak ba, hinkhe Brahmaputra toba kotorma ble, hinkhe tabuk twi rangjak ba. Haseng kotorma kuarma khe jaga tongo ta, hinkhe chwng aro jaga thangwi mane haino kisa sak sak motivate khaima hai, refresh khaima hai khe chwng aro thangwi bom haibo nailai sinai ta, hinkhe norokno aro jaga thangwi malai sinai do, chwng tabuk mai chagwi thang sinai ta. Le ani tokha ama rojak bai bok tong ha hi, wow, thoknai ha le khuk twi se morok ma tong sige ma chaya khosani si. Le hinkhe omo khe chini tainlai bwi chini parosi rokni nok rok. Guwahati city. Oro si fan chwng roima rw siga, tamni hwnba le mane manwi nwng kutung sung hwnkhe nokbar kutung hwnkhe saka thangwi, saka thangwi bo saka twi kogo ta. Bo chini le mami sungwi mui nanatia sungwi kutung kok ha, kuchung kuchuk thang hwnkhe saka ventilator kwrwi, kaisa ventilator tongo. Bo bo aro jaga exhaust fan thepajak kwrwi. Hinkhe ba mui sungla hwnkhe o mui ni bahai rok, mane o kutung rok, hoku rok thang hwnkhe yang khe kok maya ba, yang chini nogo mang se thang pai hinkhe nok bahai, mui bahai rok se wngkha. Haini bagwi mami sungphuru hinkhe fan sarogwi si noga tini nokbar kutung yang twi se ma rohogo, yang twi se ma rohogo. Hinkhe haini bagwi se omo fan mane belai se nango, mui sung ha mane fan se on khaima laha kwchang pha se. Hakhe chini belai current bill kala ha. Nokphang rok bo oro kaisa exhaust fan pha thepai roga nangmani ta. Bo si borok bo exhaust fan se thepa ya. Hinkhe ba haini bagwi se omo fan chwng oro ma thepa khe. Norok khe uansuk tong khna. Tamani oro fan thepa rok hinwi rok khe chong tong tela hana. Le ready wngla ha chini chajaknai. Hinkhe beautiful nazara naitutwi chalai sinai. Oro hinkhe ani mai khurjak ready, hinkhe yes, omo hinkhe Guwahati ni beauty, hinkhe o ma hathai hathai nukmani hinkhe bo Assam Guwahati se wngya, bo hinkhe Meghalaya se, Meghalaya Shillong ni under o ta, o mo Meghalaya hinkhe Shillong naitutwi oro waisa bai tokha mui kothok khe chatutwi. Hello guys, hinkhe chwng tabok lang rwlai tonglai ha. Chwng tabok oroni Narangi thangnai, hinkhe Narangini Panikheti thangsinai. Hinkhe chini location hinkhe Panikheti o ta, Downtown University rok hinwi rok advertisement rogo nukna Kok Tripura rogo. Hinkhe Downtown University hinkhe Panikheti kwlai khe ta, hinkhe chwng Panikheti twi khe thangsinai ta. Thik tongo, thik tongo. Le. Comment khai sabai di guys, first time moto vlog khai tongmani bahai rok nangjak bai. Experience wise bai zero si hani, experience level zero si. First time. Guys, chole yang digi khe second hand gari. Second hand gari, oro lama go hwnkhe second hand gari. Gwnang gwnang rok hwnkhe sarsa khe ni gari salai go, so borok haini bagwi bo hai rokno hwnkhe phalo ta kisa dam kom kuk rok khe. Khe bono chakhe second hand rok paimani gari hwnkhe salai mago, muchuk khe salai twi mago, kwtal hwnkhe toba dam morok ma hwnkhe salai ni muchuk phano salai maya. Second hand rok hwnkhe hi nadi guys, le hi gari second hand se kaham kaham bui kwchang hi jungya khanai kwtal wng si gari second hand rok. Bahai nangjak bai first time moto vlogging guys sadi. Oh shit. First time si ang moto vlogging khai tongo guys. Mane guys, Tripura ni chini moto vlogging khainai channel ni mung khe Hopung Vlogs ta, Hopung Vlogs. Bono ang nugwi aswk khe inspire wngkha guys. Mane ani bo muchukmani tongmani ta moto vlogging rok khaigani, khe YouTube rogo content khaigani, but try khaigwi ta haphano ang uniqueness to maya ta guys. Hingke jokhon ang bono nugwi boni channel follow khai phano hingke mane hai nuk khe motivate wng thang ta sak sak. Haini bagwi bo bai motivate wngwi no ang bo start khaimani guys. Ani oro kunu setup rok kwrwi moto vlogging ni, ang just phone bai sis moto vlogging khai tongo guys. So guys, hingke chwng phai sok paikha Narangi Tiniali. Assamese kok bai Tiniali hingke Chowmini no Tiniali hwngo ta. O jekhon kaitha lama tongmani yang yagra thangmanai, debra thangmanai, suda thangmanai, bo hai lama twngtha koimani bo hai no hingke Tiniali hwngo ta Assamese kok bai. Hingke Narangi Tiniali go phai sok paikha tabuk guys. Lai, yang suja thang, suja thang hingke, o Paltan Bazar rok thangma ha, hingke yang yagra digi hingke downtown thangmani. Hingke chwng tabuk downtown no thanglai sinai do, guys. Nwng helmet tujak na bole? Yes, le chwng downtown thanglai sinai. Omo hingke Narangi, oro jaga hingke waisa bai chini Tripura Twidu Bazar rokni hai. Oro hingke mui rok dam kwlai kwlai khe mui podre por mango, mui khundui sorok mango. Kaisa to sikang buk rok le maya hai se. Sikang buk rok le, sikang buk batema rok samsuk sok rok ta oro mung maya hingke. Toma khainai ba hai se le. Hingke chwng thangwi oro yang digi no ang age nokbar tongmani haphano ayang di sei tong. Chapri no hodi guys, chapri bahai khe bike chalok thang. Koidin kaidin, koidin kaidin khe thang chapri lo. Scooty chaloknai hingke chapri hai mang. Tong rok rok khe chaloknai, hai koidin kaidin, koidin kaidin rok khe overtake khainai guys. Nadi nadi bahai khe tong chalok. Accident wngkha, wngkha, wngnai do bo. Koiting kaitang, koiting kaitang hai waisa hwnkhe accident wngnai hai rok se ma hwngo guys. Aswk borok khe mane koiting kaitang, koiting kaitang hwnkhe turning nao ta. Ani khe tyre je kwtal pai phano ni 20 kilometer chalok, 20,000 kilometer chalok jagwi ha. Abo se tyre swlaijak ya kho khe ba. Tyre lengka dorok khe changjak, haini bagwi kisa risk wngjak tongo guys ang. Haini bagwi se doroi chalok laiya, tani hwnle speed rogo tyre rok phatik bai hinkhe accident rok phano wngnai. Aswk wngnai ta guys, speed rogo. Nadi police rok se carrom board thwng tonglaikha, aswk pailaijak. Khaki dress bai se carrom board thwng tong. Thwilainai. Ole chini college. Welcome to Downtown University. Yang saka digi thang hwnkhe chini college, hwnkhe omo khe rail lama, rail gate. Yang omo no Tripura bai Guwahati yang twi no laisomani rail lama. Oro rogo watwi season hwnkhe pura twi se longwi paikha guys. Pura twi longwi paikha oro jaga rogo watwi season hwnkhe. Swk para kona twi se chwng kai tongo guys, naidi. Aswk lama hamya twi se chwng thanglai tongo guys. Explore and explore, guys. Box pai himle rang kari ani. Omo jaga rok thung pare twi loi pai bege. Watwi somoi go hwnkhe. Hino di bwrwi chwla rok malai tonglai mani. Ban rogo sok lai ni se wasa chwkla hingle tong nai se. Bike bo tisa lai mali ya khe. Phone bai bo stabilization rok aswk thik nang ya khanai. Compromise ma khainai bai, guys. Kisa phone ni point of view khe wansugwi kisa video rok no nailaijak bai di. Finally, chini location o chwng phaiwi sok phaikha, guys. Ye dekho, ye nazara dekho, guys. Ha. Naidi. Taki hasing malai laha. Ma hasing sing suya ka. Hambai nok si tangmaya hasing bai balu buljak si. Do hasing. Hasing kuphu. Hasing kuphu, fu amoni. Khasiya mongol hasing. Chwng nok gang phuru ma hai bai tang bole. Khasiya mongol ma hai sok pai ta. Hasing kuphu hapano balu gwnang oi omo dula gwnang oro. Yo, hachalma. Chwng phaimani o nohojakliya, biyangni phaikhe samaliya. Chwng biyang twi phaikhe, o yang twi chwng phaikhe, yang. Yang twi chwng phaikhe. O scenery ta khe boro sok phaikha, boro ma putro twi. Taksa twi ma malaya khoi. Hasing tamo, kwbangma. Hello guys, so aswk kwdwkma, aswk der 1 ghonta hai hingmani pore hinkhe guys, nirok wansugwi mankha na ang twma hin sagan thang tong, aswk kwdwkma hingmani pore chwng phaigwi sok phaikha, ye dekho guys, nadi hin twi. Hasing hai se, hasing hai thang liya the. Hai se ano kiri gor jaga twi go. Tomo sama se waisi bai bual kotorma rok phai chwngno khosai tlang thang kle. Twi. Brahmaputra twi. Thangdi thangdi thuk nai ko. Twi se se pass mai skane aswk sung twi. Darma. Guwahati ko phai hwnkhe, please guys, nirok ta pokdi, oro visit khaigani. Rang puisa rok mungsa nangya, just nirok oro phaidi, oroni natural beauty enjoy khaigani phaidi. Chini New Year hwnkhe omo hai si wng sinai, omo khe chini New Year ni chini picnic wngma ha. Christmas, New Year, Christmas plus New Year ni picnic wngma ha. Or jaga go ba tei twmarok khaisinai ba guys, som hai nung hata chini picnic, Christmas, New Year. Mane ani musukma rok tongmani ta. Joto riders rok kwbang khe phai oro bike rok chalogwi. Phaisidi. Oro phaimani bahai nangjakha sai khwnarwdi. Sai khwnarwdi bahai nangjakha. Tongthogo oro phaimani. Dolok tongkhe teisa tongthoknai. Bai ba kwbangma dol dol khe phaimani ba tongthothok. Chwngno kwnwi si khe ba yang dol dol khe tongo. Pura tongo rungo. Mangnai de bwswk bo. Omo toro hwnkhe jol nosto khlai bwle. Chini Christmas ni, New Year ni, chini picnic wngkha omo hwnkhe. Picnic pha masa ya jar picnic.